Mom, I lagi coba do something untuk video baru. Ini tapi kenapa ada tren di Roblox. Ini ada tren ini, you harus bikin kayak Roblox story, terus you juga harus mainin sekali. Jadi ya harus mainin dulu sampai stage 45. Terus trennya baru bisa. Cepet kok. Hai, baru mulai. Kita baru satu nih, mana? Yang lain lagi. Di dalam suitcase. Suitcase mana? Cari deh. Mana? Yang putih lah. Oh, ini koper you. Ini beli anaknya beli copet kali, so. Jangan, I suka. Kopernya bagus ya? Oh iya, udah balikin langsung ya. Ya. Semuanya. Dua.
Kelas 1 sob. Hah? Ya, ini kelas 1. Aduh, Kayak gini tuh sob. yang kuning ya? Ada yang kuning kak? Cari aja. I need 4 stage lagi mah. Terus saya harus edit. Tapi editnya cepet. Aku nunggu ice sob. Kenapa? Ya. Oh ini